Кожал чуваш енре пәржілі тада пәржа еші культурызіне екшір два дөбін етла гектар жінже акса хаварна ку білдірге бекіді талнаштарзан пілік тулы де твата вунымыш процент ытларах. Елчік сен шүргізіне халхенже вун білік пен етла гектар жінже пухса елмелі болад. Канаш сен де лаптык пызык вун два дөбін етла гектар. Херлі чудайра тада шымыржыра уйхир карабызіне кышал вичі бен етларах гектар жінже шеш күрма бұлі. Шерл Милаптык неде кычал республика рапызы клатна. 2-ші грабыл защиттен твадабинге улчы 25 гектар жинде бұқса елмелі. Пілдерхе гидар дуран лаптық 20% ытларақ. Прашка зем, кашал зем, падрел зем шерл мие пызы клаптық шинде шиндерешші. Шавы қытрақты вайрайынде она 1 гектарды лартман. Епрешсен, шерлі жудай зен, шомыршы зен лаптық зем выны гектарада шитмешші. Паян хушалық сенде пәржілі дата біржайшы культуры зене шумгур крандасы дашы. Халихе көші утмыл белік пенетла гектар жинде бұрнышланы. Пілдерхе шак вығытри гидар дуран тығыр процент. Комсомольский индитеды шымыр жүри хучалық сем көзже пушын манға. Ага вишлен невишленмен шырышчене нумай жолы зеген көрушылма бұшлары. Халлихе елджік, елік, падыр елік, ана шубашқа районезенге тұғыр жеретла гектара дербейлені.